Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ka pasipasi. Haleluia. Toe pē ʻetau miniti ʻe 13. Pea tau ikuna e taʻu ko eni. ʻI ai ha loto ʻe taʻefiefia. ʻO tau ngāue fakataha pea mo e ngaahi malanga fakaʻeiki ʻo e efiafi ko eni. ʻI he tala fakatapu. Kae ʻatā moʻoku e faingamālie ko eni ke u lau e miniti ko eni ko e tāpuaki maʻaku. Ke u fai ha vahevahe ʻi he efiafi ni. ʻOku ou tui ko e ngaahi kaveinga mahuʻinga, ngaahi malanga ʻo e ʻaho ni. Naʻa tau kona nau fanongo tokanga, ʻosi ʻaonga e efiafi ni ia. Ua ngaahi meʻa ia ʻoku kamata ke liliu ʻi hoʻo moʻui he efiafi ko eni. Kae ʻatā pē muʻa moʻoku e faingamālie ko eni ke u fakakakato e fatongia mamafa ʻo e efiafi ko eni. Ko e potu folofola ʻoku toʻo ia meia Luke vahe 13, veesi 6 ki he 9. Ka ʻoku ou toʻo pē veesi 8, pea no fale anga. Ka ka tali ʻe ia ʻo ne pehē ki ai, ʻEiki, tuku ai pē he taʻu ni, kae ʻoua ke u keli takai mo taufetuku ki ai. Naʻe ʻikai ke u hanga ʻo ʻai haku kaveinga he efiafi ni, koeʻuhi naʻa ku fakaʻamu ke u sio fakamāʻopoʻopo ki he ngaahi malanga fakaʻeiki ʻo e ʻaho ko eni. Malanga fika ʻuluaki pea mo hono kaveinga, ko hai ʻoku ke fakaheka ki ho fāmili pe ki he siasi. Malanga fika ua, kumi kia Sihova ka mou moʻui. Fika tolu, ʻoua naʻa ta tānaki koloa ʻi māmani. Malanga hono fā, ko e ʻofa ʻoku moʻoni. ʻI he malanga hono nima, ʻoku kei ui tokanga naʻa ne tuku. ʻI he malanga fika ono, ko e fakaʻamu ki he 2015. ʻOku ou fakaʻamu ke u hanga ʻo fokotuʻu haku kaveinga ke fakamāʻopoʻopo ʻaki e ngaahi malanga ʻo e ʻaho ko eni. Ko e fua ʻe toli ʻi he 2015. Ko e fua te tau toli ʻi he 2015. Toe pē ʻetau miniti ʻe 10. Ko e folofola ʻo e ʻaho ko eni, hono talatalaaki ia ʻo e kāinga ko ē ʻi Kāleli kia Sīsū. ʻA e ngaahi faingataʻa mo e ngaahi palopalema fononga naʻe fai ʻe he kāinga ko eni. ʻUnuʻunu atu ʻo tala kia Sīsū. Ko e ngaahi meʻa lahi ʻetau fononga. Ko ʻene ʻi ai pē ha taha ʻoku hoko ha palopalema, ko hotau natula ē ko ʻetau ʻunu ʻo tala takai holo. ʻIkai pē ke tala ʻe ha tokotaha, ʻikai toe ha taha hono fakamatala. Ko meʻa mo meʻa ʻoku pehē mo pehē. Fāmili ʻo meʻa ʻoku pehē mo pehē mo pehē. Talaange ʻe Sīsū, fanongo mai. Fanongo mai kiate au kau tala atu meʻa ko eni. Naʻa ku fononga atu ʻi he hala, ʻo fetaulaki pea mo e ngoue ʻoku ʻi ai e fuʻu fiki ai. Pea naʻa ku ʻunuʻunu atu ko ʻeku sio ki he fakaʻofoʻofa e fuʻu fiki, ke maʻu mei ai hano fua. ʻAlu atu ʻo vakai, ʻikai pē ke maʻu ha fua ia ai. Pea u pehē ke u foki. Taʻu hoko, fononga mai, meʻa tatau. Fakasio, ʻikai pē ke maʻu ha fua ia. Aʻu ki he taʻu hono hoko, talanoa e folofola, taʻu ʻe tolu, fononga Sīsū ke vakai e fuʻu fiki. ʻIkai ke maʻu ha fua ia. Talaange leva ʻe Sīsū ki he tauhi ngoue, tā mo e fakavevea. Tā ē mo e maumau kelekele. Sio ki he natula ko ē ʻo ha taha ʻoku ʻikai fua. Hangē ko e kaveinga ʻoku ʻomi kiate kitautolu he efiafi ko eni, ko e fua te tau toli ʻi he 2015. Fakakaukau ange ki heʻetau moʻui. ʻOku ʻi ai nai ha fua ʻe ʻaonga ʻi he taʻu ʻoku tau hanga ki ai pe ʻikai? Naʻe hangē ko e ngaahi malanga fakaʻeiki ʻo e ʻaho ko eni. Ka ko e fua ko ē ʻoku tau fetakai holo mo ia, he ʻikai ʻaonga ia he fonua foʻou. Ko e taʻu foʻou ʻoku tau hanga ki ai, ko e meʻa ʻoku foʻou. Ko e moʻui ʻoku foʻou. Ko e ʻulungaanga ʻoku foʻou. Ko e ngāue ʻoku foʻou. Ka ʻi ai ha meʻa ʻoku foʻou, ko e meʻa ia ʻoku tau fakaʻamu ki ai. Fakaʻasi ni ʻoku nau fakaʻamu nautolu he meʻa motuʻa. Moʻoni pē ʻoku ʻaonga. Ka ko e folofola ʻa e ʻaho ko eni, pea mo e kaveinga, ʻoku fakaʻamu ke tau fua. Fakaʻamu ke tau fua. Ke ʻaonga ʻi he taʻu ʻoku tau hanga ki ai. Toe pē tau miniti ʻe 8. Ke tau ikuna e taʻu ko eni. Fakakaukau ange ki hoʻo moʻui, pea mo e fononga naʻa ke fai. ʻOku ou tui ko e malanga fakaʻuluaki mo e fakaʻamu ke tau fakaheka ngaahi meʻa ʻoku ʻaonga. Kapau ʻoku ke ʻilo ko e meʻa ʻoku ke fakaheka ʻi hoʻo moʻui pea mo ho fāmili ʻe ʻaonga he taʻu foʻou, ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga. ʻOua naʻa ke fakaheka ha meʻa ʻoku ʻikai ke ʻaonga. He ʻikai fua ia he taʻu. ʻE tuʻutuʻuni e taʻu ngoue ke taha. Ka ko ʻetau fakaʻamu he taʻu ko eni, toe pē ngaahi miniti siʻi pea tau ikuna. ʻOua te ke toe sio koe ki ho kaungā fononga. ʻOua te ke toe sio koe ki he nofo fakamaau ʻi ho kaungāʻapi. ʻOua te ke sio koe ki he hanga fakamaau ʻi ho husepāniti, ho uaifi, ho fānau. Sio pē koe kia koe. ʻI he fononga naʻa ke fai he taʻu ko eni, naʻe ʻi ai nai ha fua ʻi hoʻo moʻui pe ʻikai? Naʻa ke lava nai ʻo fakamoʻui ha laumālie ʻi he taʻu ko eni pe ʻikai? Naʻa ke ʻomi nai ha laumālie ki he siasi pe ʻikai? Ko e fua ia ʻoku fakaʻamu ki ai e laumālie. Ko ʻetau ngāue ia ʻoku fai ʻi he fungavaka ʻo e siasi, ʻi he ngoue tapu ʻa e ʻOtua, ko e fakamoʻui ha laumālie ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Kapau ʻoku ke tangutu he efiafi ni, pea ke ʻilo ko koe ʻa e tokotaha naʻa ke tāmateʻi ha laumālie, ʻoku ou fakaʻamu he efiafi ni, fakamolemole. Kole fakamolemole ki he ʻEiki. ʻE tōmui haʻo toe ʻalu ʻo kumi e tokotaha ko ia ke ke fakamolemole ki ai. Lea hangatonu koe ki he ʻEiki. Talaange, ʻEiki, ko e tokotaha eni naʻa ku tāmateʻi e laumālie. ʻOsi taʻu ni ia, ʻikai ke u lava ʻo fakamolemole. Ka naʻe ʻikai ke fua ke toe ʻomi ha laumālie ki he siasi. Toe pē tau miniti ʻe 5. Tau ikuna tau. Toe siʻi pē taimi. ʻE ʻosi atu e taimi ʻo e fua kaveinga ʻi he taʻu. Kuo mei ʻosi e taʻu ko eni, ka ke ikuna e ngaahi faingataʻa naʻa ke fepaki mo ia ʻi he fononga. ʻOsi atu e taimi he ʻikai ke lava ke ke fua ho kolosi ʻo aʻu. Kiʻi miniti siʻi ko eni ʻoku toe. Toe tau miniti ʻe 4. ʻOku ou fakaafeʻi kimoutolu ke mou tūʻulutui. Kinautolu ʻoku ʻikai lava ʻo tūʻulutui ʻi he meʻa pē ʻe sio. Ka ke kuikui ho fofonga. ʻOku ʻikai tōmui ke ke kole ki he ʻOtua. Talaange, ai ʻa e ʻEiki. ʻO maipuli ho fuʻu konga. ʻA e ngāue mo e tōnounou ʻiate au koe. ʻAi ke lava ke fakamolemoleʻi e kaungā fononga. ʻO talitali tuʻu ki he ngaahi fatongia ʻa e siasi. ʻO fakatoʻotoʻo ki he haʻu ki he ʻEiki. ʻA e kiʻi siʻi ko eni. ʻOku ou kole ʻEiki. Fakamolemoleʻi au. Fakaava atu hoku loto. ʻO hangē ko e palōmesi. Fakahā ʻe he tolu ʻa e Sihova. Hāʻele mai ʻa e keinanga ʻa e ʻAho. Toe ʻetau miniti ʻe tolu. Talanoa pē mo e ʻEiki. ʻAve ki ai e ngaahi fakaʻamu kotoa pē ho loto. Talaange ki ai ʻEiki. Lahi ʻeku palopalema mo hoku fāmili. ʻO aʻu ʻo tuʻunga ʻoku fakaʻamu ke toʻo ʻeku moʻui. Ka mo e ke ʻofa ia. Ko e pō fakamaʻopoʻopo. Ko e pō ʻe tuku ange e ngaahi fakamamafa kotoa. Toe ʻetau miniti ʻe ua. Talanoa mo e ʻEiki. Talanoa mo e ʻEiki. Ko e fononga naʻa tau tapu ko eni. Liliu ʻa e moʻui. Liliu ʻa e moʻui. ʻE pīkitai ʻi ho kolosi. ʻE aʻu ai ki ho pale. Ka mo e palōmesi. ʻOku ke fai. Toe ʻetau miniti ʻe taha. Talamai ʻe Fakahā vahe 3 veesi 11. ʻOku vave ʻeku ʻalu atu. Kuku ke maʻu. Kuku ke maʻu ʻa e meʻa ʻoku ʻiate koe. Meʻa ki he ʻEiki. Toe lau sekoni ka tau tuna ka koe. Toe sekoni ʻe 20. Talanoa mo e ʻEiki. ʻOku tau tau koe. Talanoa ki he ʻEiki ko e taʻu hanga mai. ʻOku ʻaho. ʻI he pule. ʻI he kakato. Toe sekoni ʻe 10. Valu, fitu, ono, nima, fā, tolu, ua, kuo ʻalu atu e taʻu motuʻa, kae hoko mai e taʻu foʻou. Ko e